Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша вогӀийла. Шуьца къамел дерг Дауд ву, доттагӀий. Кхин класс ловзий, кхин класс ловзий бохуш, дехарш деш дацара шу. Тахана инженериций ловзур ду вай, Дала мукъ лахь. Шуна ца хаахь, Крис йоху шайн метте дӀаялийна шуна, доттагӀий. Хьалха цхьа жимма том дара хӀокхунна тата. ХӀинца шайн метте хьадалийна. И муха хуур ду вайна? ХӀокхе хьаьжча хуур ду-кх. Дуй? Я со нийса вацахь, нийса вац ала. ДоттагӀий, вай хӀинца ловзур ду санахь. Вай Йемен ву воьлуш. Вай дуьхьал велавала веза везий? Велавалар сагӀа ду олуш еза суна, доттагӀий. Бакъ дуй? Бакъ хила там бу. Вай хӀинца мича гӀур ду хьуна аьлча, де хьуна бохуш, баккхийчара санна хабар ца дуьйцу. ДоттагӀий, бехк ма билла шуна, кӀунзал болуш юха со, гойтуш ву со. Яхь хӀума хета суна, бакъдерг аьлча. Блиц. Юкъа вай хӀинца ловзуш дерг. Юй? Вай хьалхо Противник обезвредил бомбу. Блиц тӀе даьхкинчу хенахь чӀогӀа ца тайра вайна. Защищайте место взрыва. Раунд начался. Граната пошла! Так. Ца тайра вайна хьалха, хӀинца товийти хьовсур ду вай. Во. Может. Ну, цо хӀума къа дади. Засада. Кийча дуй шу, кӀентий? ТӀегӀийта ма аьллан, тӀегӀийталаш. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, Аллаху акбар! Мафтор, хьажал. КӀантана хаам ма хаьий, со цигахь вуй. Цхьа мед дуй туьйцу? Ву. Цо со ресат вийр вац. Карт, доттагӀий, шуна муха хета, суна чӀогӀа ша сирла долуш хаза карт ду. Делахь со хӀокху тӀехь ловза марзлур ву боху бакъ дац. Дукха тӀех дехаш карт ду эр ду-кх. Бомба обезврежена. Мы проиграли. Вай къенах ма дай. Не дайте обезвредить бомбу. ДоттагӀий, Крисех лаьцна аш шуна дийца ца оьшу, шуна Крис хьайина даже хууш. Дуккха хӀумаш хууш дуй хаьа суна. Вай хӀинца Крис тохачу девлла дара. Марзе вай вайна кхин класс аьлла. Оккхий, мина ваха ца еллахь дац. Мина сайций гӀолийла йо ас. Мед хьо запасе Ӏашар ву, я дикий дона. Суна хӀокхахь хӀун ду ца хаьа, суна чӀогӀа хазделла. Снайпер вуй цаьрций? Ва! Тхо виъ байна волуш волу. Юза ма юьзу яра. Керт. Ков. Хьовсий, шоккхуш бу валуш хилла. ХӀокху чу хьовйо. Хилла вацара шуна со хӀокхахь. Так. ХӀокхуш дӀа чу лелхаш чу дара со. Хьай, мини тӀехь ваха цхьаъ. ДӀаяккхерча ву шуна. ДӀайоккхуш яц. Противник обезвредил бомбу. Ажа ду дӀа а вижина, дӀайоккхуш хилла. Защищайте место взрыва. ТӀаьрий диснаш вай хилла. Раунд начался. Аша эстина доттагӀий, тӀаьрий массо а карти тӀехь боху, сан вуьш ву-кх со. ХӀун ду те? Ма кхоссий шо гранаташ, дикий дан кӀентий. ХӀокху рикошетом цхьа гӀур йира. Суна ца кхоссий аса, да? О, ма дика туьйхи снайперо, шиъ дӀаваьккхи, цунна цхьа вуьсу. О, цунна дика туьйхира. Надо, да, хӀун ду хьуна? Крис вообще чӀагӀ ма ял. А, кӀентий. Кхетий шуна, Дауд, хьовсийша, хьалхара метте ваьлла. ХӀара ма тамашийна ду. Ма бохуш, вайн тхов. Тхо-м дерриш дийна ду. ХӀара-м хьайоккху вай. КӀентий. ХӀара-м Дала ма хьайоккхуш ма ю. Так, хӀинца вайна штурм дан деза, кӀентий. Аллаху акбар. О! А, леш ду, кӀентий, дӀадовла. Ой. Нам удалось взорвать бомбу. Раунд выигран. Какой даун взорвал эту дверь, боху. Раунд начался. Иштта дийна вуьсур ву ца моттара суна-м сайга. Ва, гранат! ДӀадовла, ей! А, оьккхуьйтуш ву цхьаъ, хьайла эккхийтал. Шиъ ву. Ма дика ду, хьай дӀаваьккхина дела. О, медутия! Кирилл. ДӀаваьккхи цо со. Туси шорта мечаш ма вара. Надо Крисин чӀогӀа со реза ву шуна, доттагӀий. Марзло ловзо. ХӀун ду ца суна? Хьажа, Крисо вайгара хьалхара меттиг хьа ма баккхийти. Со валар бахьана долуш Ризван Ибрагимов хьалха ваьлла вайла. ХӀара мед ву хӀара. Ресетвийр волуш вац цхьа жимма шайн новкъарло. Ийна. 17 секунд дӀа ма яьлла вай карахь ю. Толам хьабаьккхи. Хьавадалахь, мас. Оьккху бов. Мы взорвали бомбу. Раунд за нами. ХӀинца, доттагӀий, мина вахьийла еза вай. Вай ду дуй? Раунд начался. Обезвредить я. Хьовса, вай гранат. ДӀакхуссур ю. Ца леци цо са. Ца кхоьруш. Ца кхоьруш, иштта дӀадаккха мегар ду. ДӀадаккха мегар ду. Дим квест. Ял бор бар кхош. Ризван, ресетнеца. ДӀаелли цаьрга. Чат дӀаелла. ХӀара латош дӀайойуш ю со. Вала, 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 вала. Давай, снайпер, давай. Мы обезвредили бомбу. Раунд за нами. Суна гӀари тӀеххьаьлла кӀант вуй. Разберитесь с бомбой. ДӀаволлуш дийна да. Раунд начался. Вала, вала, хьала волу вайша, хьала. ХӀун дӀахьовсий вай хӀокху тӀехь? ЦӀа хилла доцучехь, кхуллуш хаза ма хуьлий. Оп. Оккхий граната кхосса мегар ду. Дика метте граната. ДӀавала, цхьана метте хӀоттий ма е. Овдана вац. Аха. Ой, цхьаъ волуш санна ца вийтира со. Анти. О, Кирилл, а ворон со хьалха вийнарг. ДӀадекъе хьуна. Бовдуш ма вара тхоьций берш, аьлчий тхуна дуьхьал берш. Мы победили. Бомба обезврежена. Хьаяккхи. Хьаяккхи. Нужно обезвредить заряд. Тхоьла кхоъ хьалха ца бевлира. А? Кхоъ хьалха бевлира, тхоьла со гал ца ваьлла. Кхаа вен ма веара. дера, иццера Ӏадечу герз ма ду. Осторожно, граната! Граната пошла! Граната! Мы победили. Бомба обезврежена. Деш, кӀентий. Обезвредьте бомбу. Вай цхьа а га ца кхуьуш, дӀа ма бехи цара. Раунд начался. КӀезиг бу уьш, бакъдерг аьлча. КӀезиг бу церан. Цундела. Шимма дика. Йист ма йоккхий. Ларош бац. ТӀевалар бахьана долуш, велеон ши. Медик, ма ву хӀокху, ма ву. Хьовдалан вац. О, эца бу а дӀабуьйцуш, тӀом бу. Хьайол доцуш суна динарг. ДӀаяьллера иза. Толам вайгахь бу. Крис чӀогӀа дика ю, доттагӀий, вай хӀинца АК-103 дуккха ловзийна. ХӀинца Крис карьерзо мегар ду дуй. Бомба успешно обезврежена. Победа за нами. Хьалхара меттехь ма дара вай, пхоьалгӀачу метте хӀунда кхийсира аша тхо, а? Иштта яра, доттагӀий, шуна хьовсалеран йолу йоцца видео. Хьовсан баркалла шуна. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошца. Шуьца къамел дийриг Дауд вара. Ассаламу Ӏалайкум.